Ahí ya parece que ya se movieron los gordos. Ya se aprecia un poco mejor la cascada. Ahí están los gordos otra vez. Un saludo a mis amigos de Mexicali Hiking Club, mi grupo de senderismo, que se la perdieron, no pudieron venir. Aquí estamos en el péndulo del Cañón del Diablo. Ahí se ve para arriba, para ir para la escalera. Y ya nos bañamos. Y aquí estamos. Acá vamos a tomarles a las señoras. Aquí en el agua. Bien a gusto. Bañándose. Bien a gusto. Un saludo de la señora Graciela. Saluda, Graciela. Un saludo ahí. Ahí viene corriendo el agua por el arroyo desde la cascada del péndulo.